Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, Vajtswv cov me nyuam nyob thoob plaws rau lub qab ntuj dlaim av hov ntawm nuav. Ntawm nuav yog Vajtswv lub suab hu rau kuv rau koj, hu rau Vajtswv cov me nyuam, hu rau cov muaj teej muaj tug muaj feem yuav moog nyob Vajtswv lub teb chaws. Nub nuav yog peb nov tig peb lub sab lub plawv rov qaab lug. Nwg yog ib txuj nkauj Vajtswv tug ntsuj plig dlaab huv lub hwj chim ci ntsaag ab pub rau kuv huv, mas nwg has le nuav rau kuv rau koj rau peb suav dlawg. Hu hu hu, haleluyas, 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 haleluyas. Dlaab Ntxwg Nyoog yeej tsi hlub Moob. Dlaab Ntxwg Nyoog yeej tsi hlub Moob ib zag ib zag. Dlaab Ntxwg Nyoog yog tug dlaag dlaag. Dlaab Ntxwg Nyoog yog tug dlaag dlaag. Lug ntxa lug ntxa lug ntxa Moob, Moob, Moob moog nyob rua dlaab Ntxwg Nyoog lub teb chaws, moog rua suav tawg hlawv. Dlaab Ntxwg Nyoog tug phem phem. Dlaab Ntxwg Nyoog txha lug khi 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 Moob tug ntsuj, khi Moob tug plig, khi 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 Moob, khi Moob. Moob tsi paub, Moob tsi rov lug cuag Cawmseej Yexus. Moob tsi paub, Moob tsi nov Tswv Yexus lub suab hu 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 txhua tug, hu txhua tug kuas lug ntseeg Tswv Yexus, Tswv Yexus. Nwg yog lub teeb ci kaaj lug, nwg yog lub teeb ci lug rua Moob lub neej, lug rua Moob tug plig, cig lug rua Moob tug ntsuj tsi pub pluj, cig lug rua Moob tug plig. Ob hu hu hu, Tswv Yexus hlub hlub hlub. Tswv Yexus hlub hlub hlub. Tswv Yexus hlub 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 txug ib tsoom Moob. Hlub hlub hlub. Tswv Yexus lub sij hawm lug yuav txug, lug yuav txug, lug yuav txug, lub nplaj teb nuav yuav raug puas tsuaj. Tig lug saib ib puag ncig ntawm mej tug kheej, ntawm mej tug kheej. Kev txom nyem tub lug ze, kev puas tsuaj lug yuav txug, yuav lug txug, yuav txug lub nplaj teb. Yuav puas tsuaj, yuav puas tsuaj, Tswv Yexus yuav muab rhuav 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 rhuav. Lub nplaj teb yuav muab hlawv hlawv hlawv, nrug dlaab Ntxwg Nyoog moog nyob rua huv lub ntuj tawg. Lub ntuj tawg, lub ntuj tawg, lub ntuj tawg, lub ntuj tawg. Ib tsoom kwv tij Moob suav dlawg, ib tsoom kwv tij Moob, mej puas nov, mej puas pum ib puas yaam tsaav naj nub nyob rua lub nplaj teb, nyob rua huv koj lub cev, hloov zuj zug, hloov zuj zug, hloov zuj zug, moog raws Tswv Yexus lub sij hawm, moog raws Tswv Yexus lub caij nyoog. Lub nplaj teb Tswv Yexus yuav muab hlawv, yuav muab hlawv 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 hlawv, hlawv hlawv hlawv, yog koj tsi tig rov lug, yog koj tsi tig rov lug cuag Tswv Yexus. Nub Tswv Yexus lug hu koj yuav tsi nov, koj yuav tsi pum, koj yuav plhis tsi tau nrug Tswv Yexus moog sau ntuj, moog sau ntuj huv, moog sau ntuj moog nrug Vaajtswv Vaaj Leej Txiv nyob lub nroog ci ntsaag ab, nyob lub nroog kaaj sab, moog nrug Vaaj Leej Txiv nyob lub nroog ceeb tsheej, puas nyaj puas kub, pum kev kaaj lug, pum kev kaaj lug. Koj yuav tsi muaj feem muaj tug moog nyob lawm saum ntuj, yog koj tsi lug, yog koj tsi lug ntseeg Tswv Yexus. Txais yuav, txais yuav Vaaj Ntsuj Plig, lug nyob rau koj lub nruab nrog, nwg yuav lug tshawb, yuav lug txheeb, yuav lug nchum. Muab koj txhem, koj txua, muab koj yug dlua nyob saab plig, yuav muab koj plhis plhis plhis. Yog koj tsi lug txais yuav Vaj Ntsujplig tug dlawb dlawb huv huv, koj yuav nyob poob rua qaab ntuj. Yuav raug dlaab ntxwg nyoog lug tsim, yuav raug dlaab ntxwg nyoog lug nkaug, nkaug koj cev nqaij dlaim tawv, koj yuav moog tsi tau. Lub neej nyob rua huv nplaj teb nyob tuaj tom qaab yuav raug kev txom nyem, yuav raug kev mob kev nkeeg, yuav raug kev tshaib kev nqhe, yuav raug dlaab ntxwg nyoog lug tsim txom. Kev txom nyem nyob rua huv nplaj teb. Dlaab ntxwg nyoog tug sab phem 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 phem, phem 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 phem, yuav lug kaav taag nrho neeg nplaj teb lub sab lub plawv, yuav lug kaav taag nrho neeg nplaj teb tug plig tsi pub dlim, tug ntsuj kom pluj pluj pluj, rov tsi tau lug cuag Tswv Yexus. Yuav lug kaav neeg nplaj teb cev nqaij dlaim tawv kws tawv tawv, tsi kaam txais yuav Tswv Yexus lug ua tug cawm. Dlaab ntxwg nyoog yuav quab yuam txhua leej txhua tug, yuav lug kaav taag nrho lub nplaj teb ntawm nuav. Tsi muaj txuj kev kaaj sab yuav lug txug nyob rua huv neeg lub sab. Tswv Yexus hlub hlub hlub, Tswv Yexus hlub hlub mej tug ntsuj, hlub hlub mej tug plig, ca le tig rov lug cuag Tswv Yexus thaum koj tseem muaj txuj sa nyob. Thaum lub sij hawm tsi tau xaus, koj tseem lug tau, ca le lug cuag Tswv Yexus. Koj txhaj dlim, koj txhaj yuav plhis tau nrug nwg moog sau ntuj. Ua Vaajtswv tsaug zoo kawg nkaus. Peb paub nwg qha rua peb has tas lub neej nyob tuaj tom qaab es Vaajtswv coj cov ntseeg lawm taag yuav raug txuj kev txom nyem nyaav npaum le caag yog. Ua Vaajtswv tsaug zoo kawg nkaus. Lub suab tsi yooj yim hu tab sis kuv maam muab xyum lub as thiv tom ntej nuav tuaj kuv le hu rua mej noog na. Zoo tag tag. Puas muaj ib tug xib fwb twg mej puas hnov qha txug tug ntseeg kws poob tuaj tom qaab es yuav raug kev txom nyem, yuav raug dlaab ntxwg nyoog lug tswj lug kaav nyaav npaum le caag? Mej puas tau hnov? Cov vim ntau tug xib fwb, ntau tug txwj laug, ntau tug ntseeg puab siv txuj kev moog kawm txawj kawm ntse xwb, puab siv puab dlaim ntawv pov thawj coj lug ua txuj kev qha tuab neeg, tab sis vim puab muab peb yaam ntawd khi puab ces puab nruab sab nruab plawv tawv tawv ces Vaajtswv tug ntsuj plig tsi kaam ua hauj lwm nyob rua huv puab. Ces puab qha raws le txuj kev txawj ntse kws puab moog kawm tau hab puab ua. Mas kuv qha rua peb has tas yaam kws koj tsi tau ua txhob maj moog qha lwm tug na. Tag tag le os. Yog yug tsi tau ua yug moog qha lwm tug, ces yug rov qaab dlaag yug tug kheej. Mas yog puab nug tuaj yug tsi tau ua yug yuav teb le caag? Yaam kws kuv qha rua mej ces feem ntau kuv yeej ua taag lawm mas Vaajtswv txhaj pub kuv qha. Vaaj Ntsuj Plig has tas yaam kws kuv yuav ua es Vaajtswv yuav pub kuv qha na yom, mas yog muab kuv tej nyaj txag mus paab tug txom nyem, mus paab tug plaag tug pluag, paab tug tsi muaj leej twg paab, paab tug tsi muaj leej twg xaav pub, tsi muaj leej twg xaav hlub. Yog kuv ua tau le ntawd ces luas txhaj paub has tas Tswv Yexus nyob rua huv kuv, ces Vaajtswv yuav pub kuv qha no. Mas qhov nuav yog thaum peb has tas peb yuav lug saib Nplog lub teb chaws no na yom, ces Vaaj Ntsuj Plig has le hov, ua ntej kuv yuav lug ua qhov nuav, kuv yuav tsum ua kom tau qhov ntawd tso, ces qhov ntawd kuv twb ua lawm na, hnub no kuv yeej tseem ua hab na. Mas Tswv Yexus has tas tuab neeg pluag yuav nrug mej nyob moog taag le, tab sis kuv nrug mej nyob tsi ntev. Peb paub has tas yog peb yuav moog paab tug txom nyem, tug tsi muaj leej twg hlub, tug tsi muaj leej twg paab tag tag, peb yuav nrhav cov tuab neeg nuav mas peb ua tsi taag na, vim peb tsi nplua nuj muaj nyaj puv nplaj teb yog. Tab sis tug Vaajtswv kom peb moog paab hov mas nwg yog tug laug laug nwg khwv tsi tau noj lawm, tug dlig muag, tug ceg tawv, tug lag ntseg, tug tub ntsoj ntxhais ntsuag, cov muaj muaj mob, cov nuav yog cov Vaajtswv xaav kom peb moog kom txug, moog hlub kom tau, paab kom tau no. Mas yog cov nuav, ho yog cov tseem hluas muaj txwj muaj nkawm, muaj cuab muaj yig, muaj vaaj muaj tsev, muaj tsheb muaj laj muaj teb, cov ntawd tso rau puab ua puab no na. Vim peb ua tuab neeg nyob yog peb tsi muaj kev txom nyem le peb yuav tsi lug cuag Tswv Yexus, peb tsi paub dlhuav lub nplaj teb nuav na. Ces kev txom nyem kev tshaib nqhe thoob nplaj teb tsi yog Moob xwb na. Muaj cov txom nyem tshaj Moob hab na, tab sis peb tsi paub puab ces peb ncav tsi cuag puab. Mas nwg zoo le ntawd. Mas cov tuab neeg txom nyem ntawd kuv tsi paab los koj paab, koj tsi paab los kuv paab lawm, tab sis nwg has yog koj taug kev mus ntsib leej twg tes koj yuav tau paab, yuav tau pub tug hov ib zag. Kuas coob leej ntau tug, txuj kev ntawd cov tsi ntseeg los puab yeej ua hab os. Tab sis kev kws peb yuav nqes peev nqes nyaj nqes txaj mus xa txuj xuv zoo, mus qha txug Vaajtswv lub teb chaws, qha rau tuab neeg nplaj teb paub txug dlaab Ntxwg Nyoog lub teb chaws, tsi muaj tuab neeg kaam ua, tsi muaj tug kaam ua. Vim yuav tau nqes nyaj nqes txaj nqes peev ua txhaj ua tau yom. Ces qhov nuav nyob lub teb chaws twg los tsi muaj leej twg kaam cev teg paab nrug kuv ua teg hauj lwm, xa txuj xuv zoo, txuj moo zoo mus saum huab cua, tsi muaj leej twg kaam paab. Tab sis tsi ua le caag, Vaajtswv txuj lug has tas koj pub ib yaam rau lawm tes Vaajtswv tub khaws koj qhov nqe zug ca lawm. Yog le ua Vaajtswv tsaug, nyob rau teb chaws Nyab Laj muaj ib khub nam txiv hluas hluas, nkawd tuaj mus muab tau nyob rau saum huab cua ces has tas yog tsi yug dlua tshab yuav tsi dlim no na yom. Ces nkawd pheej noog pheej noog pheej noog ces niam khaav muas txha nug, Vaajtswv kuj coj niam khaav muas mus ntsib nkawd nyob tom tsev khu mob hab os, has tas meb pheej noog txuj nkauj ko es meb paub nwg has le caag? Ces ob tug qha niam khaav taag, es meb puas tau ntseeg Vaajtswv no ces ob tug tas ob tug tsi tau no na. Ces niam khaav txhad le pib qha txug cov nkauj ntawd ces ob tug ca le txaus sab lug txais yuav Tswv Yexus thaum puab nyob tom tsev hoob mom. Mas tam sim nuav ob tug yeej tseem ruaj tseem khov. Nkawd tau yug tau ib tug me nyuam tshab coj mus txug niam pog txiv yawg yuav muab hu plig nkawd tsi kaam le tsi pub hu le. Nim no nkawd tseem nyob rau hauv Vaajtswv, vim nkawd mus pum cov nkauj kws yog nkauj qaum ntuj Vaajtswv lub suab hu nuav tshwm sau YouTube, es qhov ntawd coj nkawd lug cuag Vaajtswv mej puas zoo sab? Thaum kuv hnov le nuav mas kuv mas txaus sab ua Vaajtswv tsaug tag tag, ua Vaajtswv tsaug. Tug tib neeg uas Vaajtswv xaiv tau lawm Vaajtswv hu mas nwg mus hnov saum huab cua xwb na, es nwg ca le ntseeg ca le txais yuav Tswv Yexus zoo tag npaum ntawd. Txawm yog 100 leej hnov ib tug lug txais yuav Tswv Yexus tau Vaajtswv teb chaws ua nwg tug xwb kuv tub txaus sab rau tug hov na yog. Ua Vaajtswv tsaug rau txuj nkauj puas taab kuv muab nyeem rau mej noog zoo tag tag na ib tsoom phooj ywg. Yog peb pheej kawm pheej noog le no mas ua rau peb kab kab sab es dlaab Ntxwg Nyoog txhaj tseg lug tswj hab kaav peb os. Peb yuav rov qaab lug kawm ntxiv nyob rau ntawm 1 Yauhas tshooj 3 nqe 11. Txuas qhov nag hmo na, nws has le nuav, nws has tas, This is what you have heard from the beginning. Qhov nuav lauj yog qhov kws koj tub tau hnov puag thaum chiv keeb thaum hauv paug lug. Peb cov kws peb yeej yug huv tsev neeg lawb dlaab no ces peb yeej hnov ntev lug lawm. Tab sis cov kws nyuam qhuav lug lawb dlaab los lug ntseeg Vaajtswv tom qaab nuav no ces qhov ntawd yog thaum pib rau yug tus kheej os. That we should love each other. Has tas kom peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg no na. Vajtswv txoj lus ib txwm qha tag nrho. Vajtswv txoj lus muab sau zog ua ib nqe yog kev hlub xwb. Kev hlub Tswv Yexus txhaj lus tuag saum tus ntoo khaub lwm peb txhaj dlim lawm yog. Mas nws has tas, do not be like Cain, kuas tsis txhob ua zoo li Ka-ees. Txhob ua zoo li Ka-ees. He was a child of the devil and killed his brother. Ka-ees yog dlaab Ntxwg Nyoog tug miv nyuas, nws txhaj tua nws tus kwv no. Peb tsis txhob ua peb lub neej, peb txhob tuav peb txuj kev ntseeg kws yuav dlhau mus has tas peb dlhau tawm ntawm Vajtswv tus me nyuam mus ua dlaab Ntxwg Nyoog tus me nyuam, peb txhob ua li hov na. Why did he kill him? Yog li cas nws txhaj tua nws tus kwv mas? It was because he did what is sinful. Nws ua raws li txuj kev txaug kev txhum kev phem kev qas xwb. And his brother did what is right. Nws tus kwv ua yog lawm. Nws tus kwv ua yog lawm. Yog li, nws tus kwv ua yog. Kuv qha rau peb has tas ib tsoom phooj ywg, cas peb coj li no, yam kws peb ua rau peb tus kheej mas peb ua tsis zoo pes tsawg, tab sis yam kws peb ua rau Vajtswv mas peb ua zoo zoo tawm huv peb lub plawv tuaj na. Vajtswv yog peb tus Tswv, peb txhob ua dlog ua dlig. Koj hlub ib tug tuab neeg twg yog koj hlub Vajtswv mas koj yuav tsum hlub zoo, hlub yog tag tag. Qee zag yus tseem rov qaab chim, qee zag yus tseem rov qaab yuam kev. Yog li, Ka-ees hab Anpees ob tug, mas Anpees yog tug ua hum Vajtswv sab yom. Vim cov khoom nws muab fij rau Vajtswv mas yog cov khoom caj sam, cov khoom muaj sam muaj roj muaj ntshav. Hos Ka-ees mas nws mus muab cov kws tsis hum Vajtswv tus dlej sab fij rau Vajtswv. Yog ua cas nws ua li hov? Ka-ees yog tus hlub, Anpees yog tus yau. Dlaab Ntxwg Nyoog xub xub lug ntxag tau Adas hab Evas ob tug yom. Ces teev ntshaav kws dlaab Ntxwg Nyoog dlaag yeej nyob rau huv Ka-ees, ces Ka-ees ua tsis yog los Ka-ees tsis pum, Ka-ees ua tsis yog li Vajtswv nyam los Ka-ees tsis paub no. Yog li Ka-ees txhaj le raug txuj kev txhum ntawd quab yuam nws nruab sab nruab plawv ua tes hauj lwm phem tshaj plaws, yog tua tug tuab neeg, thawj thawj tug tuab neeg txais txuj kev tuag nyob rau lub nplaj teb. Nws cov ntshaav mus ntxaum dlaim aav, nws lub suab quaj mus txug Vajtswv, yog Anpees. Dlhau li ntawd, do not be surprised if the world hate you. Mej tsis txhob ceeb os yog has tas tuab neeg nplaj teb ntxub mej. Kom txhob ceeb, yog peb ntseeg Vajtswv tuab neeg nplaj teb ntxub peb. Thaum yus tsis tau paub mas yus chim yus tu sab heev, hab zoo li kws luag ua rau yus es yus kev twg taag li na. Tab sis nws has tas kom peb tsis txhob ceeb qhov kws tuab neeg nplaj teb ntxub peb. Christian brothers, cov kwv tij ntseeg, we know we have passed from death into life. Cov kwv tij ntseeg, peb paub has tas peb tub dlhau txuj kev tuag moog rau txuj sa. Peb dlhau txuj kev tuag moog rau txuj sa. Yog caag yuav has le nuav? Muaj ib co yuav xaav tas tuab neeg nplaj teb ces yeej tsis muaj ib tug kws yuav tsis tuag li, yeej tuag txhua leej txhua tug li. Peb paub tas tshuav leej twg tsis tau saaj txuj kev tuag es ca le pluj huv lub nplaj teb no lawm. Vajtswv txuj lug qha meej meej rau kuv rau koj yog muaj ib co yuav tas es tug kws tsis ntsib txuj kev tuag li yog leej twg no? Ib co has tas yog Yaxayas, ib co has tas yog Mauxes. Tab sis Vajtswv txuj lug mej nyeem os, nws qha has tas tug tsis tau saaj txuj kev tuag nyob lub nplaj teb, nws yog Enauj tuab leeg xwb no na. Nws tsis tau has tas Yaxayas hab Mauxes ob tug tsis tau tuag, nws tsis has li hov na. Nws tsis has, yog li peb tsis paub. Tab sis Enauj, thaum nws tseem ua neej nyob los nws yeej moog sau Vajtswv lub teb chaws rov lug nplaj teb moog moog lug lug, nrug Vajtswv cov tub txib tub khai ua dlej num sib tham moog moog lug lug. Nws yog ib tug kws ua hum Vajtswv lub sab tag tag, nws tsis tau saj txuj kev tuag, nws cia li pluj Vajtswv coj nws lawm no. Qhov no nws has tas peb tub dlhau txuj kev tuag mus rau txuj sa lawm. Vim txuj kev tuag nyob ntawm sab cev nqaij dlaim tawv koj hab kuv yeej yuav raug ib hnub xwb tsiv tsis dlhau. Twb raug peb nam peb txiv peb neej peb nug peb viv peb ncaug taag lawm, twb lug ze rau peb lawm. Tab sis Vaajtswv txuj lug has tas txawm yog ntawm cev nqaij dlaim tawv yuav nyam raug kev pluj kev tuag los tus ntsuj tus plig yuav tsis tuag lawm yog. Hu ua tuab neeg yog tsis tuag, yuav tsis tshwm nyob rau sab plig, yuav tsis tshwm Vaajtswv teb chaws, mas txhua leej txhua tug txawm tuag ntawm sab cev nqaij dlaim tawv los yog koj twb txuas tau rau Tswv Yexus lawm ces koj tus ntsuj tus plig yuav dlhau mus rau txuj sa kws Vaj Ntsujplig yuav muab rau kuv rau koj. Yog lug ntawm Vaajtswv tus Ntsujplig lub hwj chim ci ntsaag ab. We know we have, has mus ntxiv, we know that because we love the creature. Peb paub le nuav vim has tas peb yog cov kws hlub cov ntseeg yog. Peb yog cov kws hlub cov ntseeg. The person who does not love has passed from death into life. The person who does not, tus tuab neeg kws nws tsis muaj txuj kev hlub, has not, nws tsis tau dlhau tawm txuj kev tuag mus rau txuj sa. Tus tuab neeg kws tsis muaj txuj kev hlub, nws tsis tau dlhau ntawm txuj kev tuag mus rau txuj sa. Kom peb paub has tas cov mus nyob Vaajtswv teb chaws los yeej muaj txuj sa. Cov mus nyob rau ntxwg nyoog teb chaws los yeej muaj txuj sa. Tab sis cov mus nyob Vaajtswv lub teb chaws ces dlig lub neej txuj sa nyob ntawm lub nplaj teb, txuj kev txom nyem nyob lub nplaj teb os. Ho cov tau nrug dlaab ntxwg nyoog mus nyob dlaab ntxwg nyoog lub teb chaws no ces cov ntawd tsis tau dlig na. Nyob lub nplaj teb raug kev txom nyem, raug kev tsim txom nyaav kawg nkaus le. Tab sis puab mus nyob Vaajtswv lub, puab mus nyob huv dlaab teb, puab tseem mus raug nyaav tshaj le kws puab nyob rau lub nplaj teb hov ntawm nuav hab os. Kev txom nyem puab raug ob tom. Puab raug thaum ua neej nyob hab puab raug thaum kws txuj sa tu mus nyob rau dlaab teb dlaab chaw. Mas nws qha ntxiv has tas, a man who hates his brother is a killer in his heart. Tus tuab neeg kws nws ntxub nws kwv nws tij nws viv nws ncaus nws neej nws tsaav na, tus ntawd mas nws muaj txuj kev kws tua lwm leej lwm tug nyob rau huv nws nruab sab nruab plawv no. Yog le peb puas tseem ntxub leej twg? Puas tshuav tus kws peb ntxub nyob rau peb nruab sab nruab plawv? Txuj kev kws tua lwm tug tub nyob huv yus lub plawv yog yus muaj qhov kws ntxub ib tug na yog. Peb yog tus ntseeg, tsis tsim nyog peb yuav ua le hov na yog. Leej twg lub xov tooj, muab koj lub xov tooj mute, koj txhob tsis has has lug yog. Peb kawm Vaajtswv txuj lug tes peb nyob twj ywm es txhaj le nkaag rau huv peb os. Es leej twg lub nrov nrov ces muab koj lub xov tooj kaw, peb nyob rau saum huab cua tib yam nkaus os. You know that life which has forever, oh, you know that life which lasts forever is not in one who kill. Txuj sa kws nyob hab ntev moog kaav ib txhab ib txhis, nws tsis muaj nyob rau huv tug kws tua lwm leej lwm tug no, tsis muaj na. Yog peb zoo le ntawd ces peb tseem tsis tau nyob tau rau huv, peb tsis tau tau txuj sa kws yuav nyob moog ib txhis. We know what love is because, peb paub has tas kev hlub yog dab tsi vim has tas tug Cawmseej gave his life for us. Tug Cawmseej na nws muab nws txuj sa lug cawm kuv cawm koj yog leej twg? Yog Tswv Yexus Khetos. Mas ntawd yog txuj kev hlub na. Tswv Yexus txhaj le ua tau le ntawd. Peb has tas peb hlub hlub peb puas ua tau rau ib leeg ib tug twg? Yog kws tshuaj tas yog koj tuag ces nws caj xwb no koj puas has tas, ab, cas kuv tuag cas nws caj? Peb puas ua tau? Peb tsis muaj leej twg ua tau. We should give our life for our brothers. Tag tag peb yuav tsum muab peb txuj sa rau peb tej kwv tij, peb tej viv tej ncaug. What if a person have enough money? Yog tas ib tug tuab neeg nws muaj nyiaj txiag ntau, to live on and sees his brother in need for food. Yog peb muaj nyiaj txiag ntau ntau es peb pum peb tej txheeb tej ze puab yuav tsum muaj khoom noj puab txhaj nyob tau, los yog muaj khaub dluag na. If he does not help him, yog nws tsis kam paab tug ntawd le na. Peb ncu ntsoov has tas nws has nuav tsis yog has peb tug nug, peb tug viv ncaug kws koom roj koom ntshav na. Nws has txug tuab neeg nplaj teb os, tug peb hlub. Ntau zag yog peb teev ntshav mas muab pes tsawg peb muab tau, tab sis has txug tuab neeg nplaj teb mas peb qha dluj heev, peb tsis kam muab tsis kam paab leej twg, taab tug xub fwb tug thawj coj tug ntseeg los muaj ib co yeej tsis kam muab le na. How can the love of God be in him? Yuav ua le caag Vaajtswv txuj kev hlub txhaj nyab tau rau tug tuab neeg coj le hov no na? Yog peb muab saib le nuav, tog ntau tug xwb fwb, ntau tug thawj coj, ntau tug ntseeg tsis dlim, vim puab ntseeg ntawm tug nplaig xwb, hauv lub sab lub plawv mas qab dlub tshaj plawg, cuaj khum tshaj plawg na. My children, let us not love with words. Kuv cov miv nyuas, ca peb txuj kev hlub tsis xav yog nrug lu lug xwb os. Ca peb txuj kev hlub tsis xav yog nrug lu lug xwb, or in talk, los yog has lug tawm xwb na. Ca peb txuj kev hlub tsis txhob yog has tawm xwb es dlej num tsis tshwm na. Yog koj has tawm xwb dlej num tsis tshwm, koj txuj kev hlub ntawd tuag lawm, tig dlej num koj ua ntawd tuag lawm, koj txuj kev ntseeg tuag lawm. Yog yus has xwb yus tsis ua. Let us love by what we do and in truth. Ca peb txuj kev hlub raws le tej hauj lwm peb ua hab nyob rau qhov tseeb. Vaajtswv txuj lug qha rau kuv rau koj na. Ca peb txuj kev hlub nyob nrug tej hauj lwm peb ua hab nyob rau huv qhov tseeb. This is how we know we are Christian. Qhov nuav qha rau peb has tas peb yog cov ntseeg no na. It will give our heart comfort for all, for sure, when we stand before Him. It will give our heart, nws yuav muab rau peb lub plawv los ua rau peb lub plawv muaj txuj kev taab ncuab, muaj txuj kev taab ncuab. Mas qhov nuav yuav ua rau peb ruaj sab thaum peb moog sawv taab meeg ntawm tug Tswv nuav. Es peb puas tau ua? Yog peb ntseeg Vaajtswv kawg kuas peb mas qas dlub, tsis hlub leej twg, peb txuj kev hlub thov Vaajtswv foom koob moov rau koj no es tsis dlub ncab. Vaajtswv tub nchuav koob moov ntxaus rau koj na, ua cas koj tsis faib ib qho rau lwm tus es koj yuav tas thov Vaajtswv foom koob moov rau koj xwb mas? Our heart may say that we have done wrong. Yog peb los xwb peb lub plawv qha tas yaam peb ua tsis yog lawm no los. But remember, God is greater. Tab sis ncu ntsoov has tas Vaajtswv yog tug kws zoo tshaaj plawg huv peb lub plawv, zoo tshaaj peb lub plawv. He knows everything. Nws paub txhua tsaav txhua yaam le. Dear friend, nyob zoo phooj ywg, if our heart does not say that we are wrong, yog peb lub plawv tsis qha rau peb tas peb ua tsis yog lawm na, we will have no fear as we stand. Ces thaum peb mus sawv taab meeg ntawm Vaajtswv los peb yeej tsis paub ntshai li na yog. We will receive from Him whatever we ask if we obey Him and do what He wants. Peb thov tsi los nws yeej yuav muab rau peb yog has tas peb fwm nws, hab peb ua le qhov kws Vaajtswv kom peb ua. Peb thov tsi los Vaajtswv yuav muab rau peb. Ua caag ntau leej ntau tug thov taag los tsis tau, thov npaum caag tsis tau, lug tshawb peb lub sab lub plawv saib peb puas ua le Vaajtswv txuj lug qha peb. This is what He said. Qhov no yog qhov kws nws has, peb yuav tsum tau ua. Put your trust in the name of His Son. Ca le muab mej txuj kev ntseeg kev ruaj sab tso rau huv nws tug tub. Nws tug tub yog leej twg? Vaajtswv tug tub yog leej twg? Yog tug Tswv Yexus Khetos peb tug Cawmseej. And love each other. Es kuas ib leeg hlub ib leeg. Yog peb ntseeg Vaajtswv tag tag lawm peb ib leeg hlub tau ib leeg. Tab sis peb muaj qee tug ntseeg mas puab lam lug ntseeg kom puab thov tau txuj kev paab ntawm lwm leej lwm tug. Kuv tub ntsib na, kuv tub ntsib cov kws muab txuj kev ntseeg pleev qhov ncauj le nuav, kuv ntsib coob leej ntau tug nyob teb chaws Nplog, nyob rua teb chaws Nyab Laj lawm os. Christ told us to do this. Vaajtswv qha kom peb ua le nuav na. The person who obey Christ live by the help of God. Tus tuab neeg kws fwm Vaajtswv, nwg ua lub neej nyob nrug txuj kev paab lug ntawm Vaajtswv. And God lives in him. Hab Vaajtswv nyob rua huv nwg no na. Yog Vaajtswv nyob rua huv koj, koj ua le Vaajtswv nyam, koj taij thov Vajtswv, Vaajtswv yuav ua rua koj, hab Vaajtswv yuav paab koj txhua lub sij hawm. We know he live in us. Peb paub has tas nwg nyob huv peb na. By the Holy Spirit he has given us. Yog lug paab lug ntawm tug Ntsuj Plig dlawb huv kws nwg muab rua kuv rua koj. Ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv txuj lug zoo tag tag le. Peb puas tau ua lub neej nyob rua huv Vaajtswv, Vaajtswv puas nyob huv peb, hab txuj kev paab ntawd puas yog lug ntawm tug Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv kws Vaajtswv muab rua kuv rua koj? Leej twg tsi tau tau? Leej twg tsi tau txais yuav tug Ntsuj Plig dlawb huv yuav tsi tau txuj kev paab lug ntawm Vaajtswv na. Vim Vaajtswv tsi nyob huv ces txuj kev paab ntawd yuav lug tsi tau rua tug hov. Ua Vaajtswv tsaug, thov Vaajtswv foom koob moov, Vaajtswv txuj lug nuav zoo tag tag, zoo kawg nkaus ib tsoom phooj ywg. Nub nua mej nov mej puas zoo sab? Mej cov tuaj nov huv Facebook, mej cov tuaj nov saum YouTube, mej puas paub has tas Vaajtswv tug dlej sab rua kuv rua koj zoo npaum le caag? Peb rov qab ncu na. Txuj kev hlub kws dlej num tsi tshwm tuaj, txuj kev hlub ntawd tuag lawm. Txuj kev ntseeg kws txuj kev hlub tuag lawm, txuj kev ntseeg tuag tuab yaam hab. Yug tsi tau tuag, tab sis txuj kev hlub txuj kev ntseeg twb tuag lawm, Vaajtswv yuav tsi nyob huv yug. Es peb mam sib ntsib dlua lub lim tas tom ntej. Vaajtswv txuj lug mas yim kawm mas yim ruaj yim cog rua huv peb nruab sab nruab plawv. Es thov Vaajtswv foom koob moov rua peb txhua leej txhua tug ib tsoom phooj ywg.